Haino hai hor nangwi khamwi thapla chakha Tuton Deb mungwi khoroksa borokni Maximo mini van malkhung. Patimung sangrong sal hor kuthugo Belonia thana Mohamaya Club amchaio. Sangrong sal hor kuthugo Belonia thanani Mohamaya Club amchaio Tuton Deb mungwi khoroksa borokni Maximo mini van malkhung hor nangwi khamwi thapla chamani patimungo srapsani bagwi uphla kaphla chanani nangkha Mohamaya Club amchai. Koktwma sai mankha Tuton Deb kisaswk bisi romwi malkhung sowino nukhung chalogwi tongjamani. Phiyaba sangrong sal hor kuthugo achomsa hor sokchai kwlangjakha bini malkhung. Malkhung khamani nukha hwnkeno dodro fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio phai sokbaikha khungsa fire service tei fire service ni adongrok. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla chakha malkhung bisingo tongmani joto manwi khwnwirok. আপনার নাম? টুটন দে। কি হয়েছে এখানে? আগুন লাগাই দিছে রাত্রে 3:30টার সময়। কে? এটা কে লাগাই দিছে? কে কাহারা লাগাই দিছে? কোন সময় ঘটনা এটা? রাত্রে 3:30টার সময়। গতকালকে রাত্রে? হ্যাঁ, গতকাল। আপনারা এখন কি চাইতেছেন? আমি সুস্থ বিচার চাই। মানে কি মনে করতেছেন? মানে কিসের শত্রুতামি করে লাগাই দিছে। পূর্ব শত্রুতার জেরে। এটা কোন জায়গা? এটা মহামায়া কালীবাড়ি মির্জাপুর। গাড়িটা কার? গাড়িটা আমার। আপনি এমনিতে কি করেন? এই গাড়ি আছে। Patimungno tei Belonia thanao khlaijakha FIR. Patimungno kitingwi tungphla laijak tabuk Belonia thana Mohamaya Club amchai. Bureau Report, Chini Khorang.